Ó baázi ókkol, añára ziín Arkanottún aibár cómot ze hoctho gín faiyí, ó baázi ókkol, añáráttu ze gudá gín fút fari fari aá foijjé, añáráttu baázi ókkol bicí hoctho faiyí, añárár ekkán théngor nok nu accíl. Allaye añáráre Bangladecót aiyóre sáhara diyé dé yiánor mazé taráre házar házar cúkuriya goillám. Duniyar mazé añára 2017 mazé ze maáni moósum loiyóre aiccí, añárár gura fuain cúain bízi giyói. Ar nik ziín néki añárár gura fuain ókkolóre oinor mazé mela mari diyé, haçi félaiyé, índila bicí asé ó baázi. Duniyar mazé añára ehón Bangladecót aiyóre añáráttun bibínno dhoilla biyaram ókkol ói giyói, kiyólla bóli hoilé duniyar mazé ek lombóror mazé biyaram ódde añáráttun faní dintun. Ditiyo lombóror mazé añárár kempór mazé házar házar manúic ókkol ehón burá daran ói giyói, tará soilte fílte ódde ehón taráttu hocthot fori giyói. Kiyólla bóli hoilé duniyar mazé leéng, añdá, añtur, endila añárár díkka burá manúic ziín asé, íinottún ehón soilte fílte hoctho ói giyói dé yiánor mazé añáráre zuún néki matá gona racón ókkol der, íine añáráre nokuladde kiyólla bóli hoilé añáráttun bibínno dhoilla egana guccí attiyo sózon ókkol aiyé, yíanor maiddóme añáráttun bicí ekka ekkit fori giyói. Ar hon hotágan bóli hoilé añáráttun ehón ekkán nizor dec noó dé yíanolla bóli añáráttun ziín manúic ókkol morer, íinolla bóliyóre añáráttun ehón ekkán koborostánor bicí zorurot.